Iparlamente iza kuvulwa ngendlela engaqhelekanga kulonyaka ngenzame zohambisana nemigaqo nemiqathango ye-COVID-19 inyanzeleke ukuba iphelise yonke imibhiyozo edla ngobakho nxa ivulwa ngumongameli ngokusesikweni. Due to the limited number of persons permitted within the precincts of Parliament and Parliament's sensitivity to the prevailing conditions, various ceremonial aspects that usually characterize the State of the Nation address have been suspended. Indaba ezimyoli zezokuba kuza kongiwa nemali kulonyaka kubekelwe bucala nje isixa esingange 2.2 million yerandi akuthelekiswa nengaphezulu kwe 5 million edla ngokuchithwa kulomsitho. The significant savings expected will be redirected to modernizing technological capabilities of Parliament to enhance its constitutional functions of public participation, oversight and lawmaking. Amalungu eParlamente aza kubamba ingxoxo mpikiswano malunga nentetho kamongameli ngomhla we-16th no-17 kaFebruwari ize umongameli aphendule ngosuku olulandelayo. Ndingmanelisi Dubase wendaba ze-SABC eParlamente Kapa.